Oh, Vicè, Vicè! Chi è, Totò, chi c'è? Sta organizzannu un'orgia, ci vò vèniri? Minchia bellu, e quantu siamo? Se porti a to soru semu tri. Buongiorno! Buongiorno signore. Sai che l'aria? Chissà com'è a 126, Totò. Picchì, com'è a 126, Totò? Ormai, Totò, chista non sa brutta cchiù nuddu. Comunque, guardiamo, sentiamo. Mi dicesse una cosa, ma n'havi fegato? Ma chi fegato chi è, signore? E allura mi leccassi tutta! Buongiorno. Mi sono messo bar e fate arancine speciali, pigliate, eh. Certo, le nostre arancine sono le più buone di Palermo, sono speciali, ci sono quelle di stigghiola, con l'acqualume, con la frìttola, câ fasola anziata, chî cucuzzi centenari, ma la nostra specialità, aspetti che, è Jachina, l'arancina al gusto di vagina. Vagina? Ma mi sta pigghiannu pû culu, non pò essiri. Chi schifìu! Autru chi vagina, chista è puzza e miedda! Ca certu, lei deve girare! Chiedo scusa, un'informazione, avissi a ghiri ô cimitero, l'autobus dove lo devo prendere? Ma unni l'ha pigghiari l'autobus, signore? Chi sai che l'aria? Ma io ti la batteria con l'acqua di batteria, la batteria. Lu tinicinu è prontu, ma la signora Laura non si nn'è.